Mademoiselle V.C. sur les charmes de la solitude. Vous qu'un heureux destin attache à Mandeville, fortuné oasis, frayant asile, orné de toutes parts d'ombrages et de fleurs, bosquet où l'on respire un parfum de pinière, qu'apporte, en murmurant, la brise journalière, ces lieux charmants, enchanteurs. Vous qui, dans ce séjour où règne le silence, laissez couler vos jours au sein de l'innocence, permettez que mes chants, de la foule inconnue, se dirigent vers vous d'un vol mélancolique, et daignez recevoir cet essai poétique comme un hommage à vos vertus. Ah, s'il livre un instant du tourment qui l'oppresse, mon âme secoue sa profonde tristesse et renaissait encore à la vie, au bonheur. Peut-être aurais-je pu, dans un brûlant délire, produire un chant bien doux, car tout en vous inspire grâce, modestie et candeur. Mais puis-je, hélas, chanter quand la fortune adverse a brisé mon espoir, quand la douleur me verse un poison corrosif qu'il faut boire à longs traits? Non, je n'ai plus qu'à dire, en un simple langage, la vive impression que produit l'assemblage de tous vos séduisants attraits. Douce enfant des forêts et de la solitude, heureux ici, comme vous, libre d'inquiétude, mes jours passés exempts de troubles et de désirs. Votre existence, à vous, est celle de la rose, cultivée avec soin, à peine encore éclose, au souffle amoureux des zéphyrs. Dans cet humble séjour où la douce espérance vous berce en souriant des rêves de l'enfance, la joie et le bonheur se partagent vos jours. Ah, n'enviez jamais les plaisirs de la ville, et dans ces lieux de paix où le sort vous exile, victoire, demeurez toujours. Ouais, demeurez toujours. Le tourbillon du monde ne vaut pas, croyez-moi, la retraite profonde que vous embellissez de vos charmes naissants. Point de plaisir trompeur en cet heureux asile. Là, toute joie est pure et tout bonheur tranquille, tout soin tendre et caressant. On dit que ces déserts ont le pouvoir suprême de calmer les douleurs et font oublier même les parents, les amis, la patrie en un jour. Hélas, s'il était vrai, si je pouvais le croire, je connais un ami qui dans ces lieux, victoire, irait établir son séjour. Mais non, c'est une erreur. Le calme et le silence n'ont jamais enfanté la froide indifférence. La solitude accroît la sincère amitié, sentiment vertueux, noble et toujours fidèle, car celle que le temps efface d'un coup d'aile doit se nommer tendre pitié. Le printemps 15 fois, en son cours rapide, renouvelez ses fleurs sur votre front candide, depuis l'instant heureux où vite le jour. À cet âge charmant le cœur sommeille encore, rien ne vient l'agiter, il espère, il ignore le feu dévorant de l'amour. Vous savourez en paix les douceurs de la vie, et de ces vains plaisirs qu'en ces lieux on envie, aucun ne vient troubler votre sérénité. Hein, conservez longtemps cette aimable innocence. Le chagrin vient trop tôt, et souvent la souffrance succède à la félicité. Oui, folâtrez, courez dans vos vertes prairies, enfants, promenez-y vos chères rêveries, bercez-vous sur les flots de la vie et du temps. L'amour, en vous voyant de roses couronnées, sourit vous prépare un heureux hyménée. Quand bilera votre printemps.